Парфюмный тоже. Да. Спасибо, что хығырғазың мині. Чонның тоғазығға, позыңның тоғазығға. А, ниме, хайди мин чоохтим Алевтина Васильевнаны хаҷан даа аарлап чӧрчем. Мин сағынчам, позым сағызынаң, ол хайда-хайда улуғ тахпахчы. А мин при этом тахпахчылар аразында полза, мин аны сығара тартып алчам. Сығара тартарға кирек чоғыл. Ол прайзын пазыпча. Тахпахтаза прайзын пазыпча. Чоох та чоғыл. Аннаңар пірееде піди тахпахчылар чыылысса, тіпчем, а хайдадыр Алевтина Васильевна? Ну, парлар пістің арабыста піреелері хынминчалар, а тіпчем, ну, тахпахтабазын даа кізінің тігі ниме тахпахтаспазы, а почётный кізі полып пеер хығырарға кирек. Ну вот, аннаңар тігі ниме, анзы андағох. Пазы, ну, ниме чоохтирға. А ниме, ипчі кізілердең алыптығ нымах пасчатхан кізі чоғыл. Алевтина Васильевна алыптығ нымах пас салған. Пірсінде музыкальный училищедең мин тоғыстаң ибзе парчам, Алевтина Васильевна тоғас парғанда: «Син хайда чіт пардың?» А мин, тіпче, ағырчам. А ноға ағырчазың? Хайди полғазың? Тіпче, мин нымах пасчам, тидір. А нымах пасчазың, хайда тохтат салғазың, тіпче, пасчатхан нимені? Тіпче, минің алыптарым, тіпче, тудыс ла парчалар, тіпче. Анаң тее, олар тудыс ла парчатса, син оларны тохтатпин, олар сині хадох сапчалар, теем. Ноға син пірдее тохтатпинчазың ол чонны? Аннаңар, но, тігі ниме, ікінҷізі, ол позының чонының тігі чолын пас парча, маңат килкім пас парча, ол позының чонының, родының чізе. Мин хаҷан даа Пётр Васильевич пазы, ниме, хаҷан даа Дом творчествода мин тоғынғам, тоғыс чох чӧрчеткенде чізе. А палалар азырирға кирек. Анаң мин тігі командировка чӧргем, Орджоникидзевский районзар. Мин пастағызын кӧргем, хайди ӱс кізі ӱс чатханнаң ойнап сарнааннар. Мин ол кізілерді, Пётр Васильевичті, тігі ниме, но, пілгем, таң Янгулов кізі полғанны, ӱс ир кізі, я, тігі чатханнаң ойнап тахпахтааннар. Саламачев полған. А? Саламачев. Саламачев. Роман Егорович полар, Янгулов Алексей. Саламачев Янгуловтаң хада ойнаан. Ой, мин амға читіре андағ ниме паза испеем, истерге киліспеем. Ӱзӧлең тігі ниме чатханнаң сап сарнап парчалар. Нинҷе чылда полған? Тік миннең сурып, тігі сағынарға кирек. Но мин тігі кізее парғалах полғам, андағ, значит, хаҷанох полған полтыр ол. Анаң ниме, пазы Алевтина Васильевна тігі ниме, мин анаң тігі ниме, ну, искем, искем чонның исчеңмін, тігі ниме, хай ээзі, тахпахтар ээзі. Пастап ол ээзі тігі пістің оңдайдаң чізе, пістің оңдайдаң менталитеттер тізе. Есімізге килтір нооза. Тахпахтар ээзі. Анаң пір кізі тістір, о, татай, хайдағ ниме килген полҷаң мында. Анаң ол тарыныбыстыр. Сірерге мин татайбын, пасха чирзер ӱстезер тігзер чӧрібістір. Аннаңар тахпахчылар, хай ээзі, я, прай андартын килген чон, прай тахпахчы чон. Тахпахчы чон, кӧглер ээзі, прай андартын килген чон. Но мин кӧп чоохтан пари поларбын. А, ниме, мин анаң тігі чоннаң чыып, я, Хуртуях тастаң кем тоғынған, мин ол кізілерді чыып, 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 я, 10 чыл азыра, но тігі книга пасханҷа чыып, 19 чылда ирт парған. Ам тадар динең пас салғам, мин писатель нимеспін зе, мин сарынҷыбын, мин музыкантпын. Ам сағынчам, пу книганы хайди иптестір полҷаң, тігі лепёшка чіли чізе. Ну, оңнығ ползын, аха. Ну, полысхан кізілерім пар полған, ізенген кізілерім полыспин ӱскеннер. Анаң сағынчам, ам сағынчам, Алевтина Васильевна Курбижековадаң артых меге полысчаң кізі чоғыл. Ам сағынчам, ниме, Хазах тілі пілче маңат, русскоязычный нооза, тадар тілі маңат пілче, а тігі ниме, хазах тілінең мин сығарарға сағынмаам даа, сағынчам, пу тадар нимезі, «Хуртуях тас». Анаң Торосов тіпче, а мин, тидір, син Хакасиянаң пас салзаң, мин хайди, тіпче, правительствезер апарып пирібізем. Хазах тілінең кирек, тидір. Ам сағынчам, Худайым-ай, ам хазах тілінең ирееленерге кирек. Анаң Алевтина Васильевнаны тігі, ол даа удур кізее маңат парчатхан кізі. Маңат килген, перевод пас салған. Пастап ол тігі пасха Худайахтар тіҷең ле чоллығ пар иді. Чох, тіпчем, піс тиинзер айланаң. Піди айланып, анаң тігі ниме, вот аннаңар, но мин анаң тігі санас салғам. Тігі, аннаңар тігі алғыстапчам, что хығырған ӱчӱн тігі. А «Хуртуях тас» пістің ам пазыл парған. Тадар тілінең, хазах тілінең, ол книга пістің тоже учухчаң чирзер учухлапча. А піреезі тіпчелер, ноға сірер пірдее тігі ниме, піди итчелер нооза, не президент, ниме чізе? Презентация. Презентация, я. Анаң сағынчам, пу ведь чонның пайы. Мин аны сағып таап алғам. Мин аның ӱчӱн тоғынғам. Мин сӧӧртеем кізілерді, ізіктерін теплеглеем, кізілерді тибіреткем. Аннаңар сағынчам, мин хайди презентация идем, тігі ниме. Орта, я, та, мин саба сағынчам. Саба. Аннаңар тігі ниме. Алғыс читірчем тігі ниме, хакас чоныма. Читірчем улуғ алғыс, Алевтина Васильевна. А пу, ниме, пӱӱн орден тудыра пирділер. Ал орден хайда, хайдар маңат орден. Ол, я, чылтырапча ба? Аха. Хандыра чылтырапча. А ниме, сағынчам, ол амда чиит кізі. Чиит кізі хыйға тузында, кӱстіг тузында, тігі аннаңар ол амда кӧп нимелер піске сығар пирер, сыйлап пирер. Іди ӧрініп килдім мин.